1977 сыллаахха Таатта Чөркөөҕөр сэттэ ый кыайбат кэм иһинэн 1500 субуотунньук күүһүнэн аһаҕас халлаан анныгар ааспыт олоҕу кэрэһилиир саҥа музей дьэндэйбитэ. Норуот суруйааччыта саха саарына Суорун Омоллоон көҕүлээһининэн бар дьон сомоҕо күүһүнэн тутуллубут Чөркөөхтөөҕү историческай мемориальнай музей сэтинньи иккис күнүгэр тэриллибитэ 45 сыла. Жанна Бурмистрова салгыыр. Бу кырдал бастыҥ мааны көстүүтэ Ньукуола таҥара дьиэтин тула 8 гектар иэннээх сиргэ ыраах чугас алаастартан көһөрүллэн кэлбит бииртэн биир сэргэх сэһэннээх дьиэ-уот 45 сыл устата ыаллаһан күн баччатыгар диэри Чөркөөх музейа дуо диэтэн сөхтөрөн кэллэ. Сыл хонук хаар самыыр хаалларар суолун тупсарар туһуттан 19 сылтан музей дьиэлэрин меценаттар көмөлөрүнэн сөргүтүү үлэтэ тиһигин быспакка барар. Бу күһүн бэлиэр тохсус эбийиэги, ампаар салҕааһыннаах сэттэ кырыылаах сайыҥҥы дьиэни чөлүгэр түһэрбиттэр. Сиҥнэр кутталлааҕынан таһыттан эрэ көрөргө көҥүллэнэн турбут 19 үйэ тутуутун Юрий Дедюкин биригээдэтэ саҥардыбыт. Бу ревкомовец Кирик Аянитов диэн Суорун Омоллоон Охоноон диэн кэпсээнин прототиба олорбут дьиэтэ буолар. Маны буоллаҕына кини иһиэнэ Новгородов Тарас Иннокентьевич биһи музейбытыгар бэлэхтээн турар сөп. Кэлэр сылгаттан бу Мария Николаевна Андруовабыт, алта кырыылаах бабаарнабыт, олоҥхобут балаҕана эмиэ хөргүтүллүөхтээхтэр. Музей өссө биир бүгүҥҥү сонуна дьиэ быыстапкалыыр аҥарын тас өттүн олоччу уларытыы буолар. Ый курдук болдьоххо үлэни үмүрүтэр соруктаах кэлбит биригээдэ туран биэрбит ичигэс күннэри баттаһа тибийэн-табыйан олорор. Аны икки нэдиэлэнэн дьиэ истиин-тастыын тупсан, тымныынан аргыйара тохтуоҕа. Культура нэһилиэстибэтин сылынан биллэриллибит сылга бу волонтеры культуры программа чэрчитинэн көрүллэн, үп көрүллэн оҥоһулла сылдьар сөп. Маны буоллаҕына бу О профтех Попов Андрей Анатольевич диэн халайааччылаах тэрилтэ үлэһиттэрэ кэлэннэр үлэлии хамсыы сылдьаллар. Мындыктарын туох эбит. Туохтара урукку туохтара исиэтен сеябыттар. Изаспааннара, изавердера. Олору көннөрөбүт. Иһирдьэ эмиэ частичный ремоннар бааллар. Гипсокартон уларыйаана. Кистэлэҥ эйгэлээх үйэлээх кэрэһиттэр кэхтибэккэ, уһун сылларга кэрээбэт сэһэннэрин саҥата суох кэпсии сэҥээрдэ туралларын туһугар бастакы чөллөрүн тутан хаалыыга туһуламмыт үлэ салҕаныаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.